Hello and plenty thank you for watch Koinadugu and Falaba TV News, and please go over we social media platforms. No forget for leave comment and share the videos dem wey we dey upload. Mi wey dey carry this wonderful program to una, mi name na Abdul Mansaray, AKA DJ Dulman. And today na Saturday, 11 March 2023. All right, today program, light, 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 light. When the people of Koinadugu District go enjoy government light? Dat na one big question wey we dey ask, or wey the people dem dey ask. Well, as the people of Koinadugu District still dey wait, dey patient for see say the township of Kabala or Koinadugu District sef enjoy electricity, as other places dem sef dey get this facility. And same way so we na Koinadugu District dey patient dey wait when we sef go get we own. I remember the last time we be go and cover a program when dem be carry the transmitters dem and other equipment dem wey dem dey use for electrify the township of Kabala. And we do am, we post am na the social media. So many people dem begin dey ask, dem dey call, dem dey ask, some dey send text message say if we believe say inside this present administration, wey na the talk and do administration, the Sierra Leone People's Party government, if we believe say dem go give light na Koinadugu District. Well, the question wey we be dey ask say, yes, Koinadugu don get a coal tar from another administration, and I know say this administration wey come, we get believing say yes, one day we sef go get light and benefit say na this the Bio administration don do for the people of Koinadugu District. We sef don get light, we don get water, and we don get other places dem sef wey construction dey on now, as dem dey on the road construction and same way so water business and the light business. Well, I get believing say as long as there is more time, and I hope say let we just give time and everything go come to pass. Well, some man no be believe because dem think say the time dey already done now and we dey come to election. And same way so one time the president of the Republic of Sierra Leone be come na Koinadugu District on one program wey e go na the Sierra Leone People's Party office, and same way so be get the chance for talk to the people of Koinadugu and Falaba. And same way so the people dem be make a cry say, "We want light, we want light, we want light." And the president say, "Okay, ɛnti una want light, mi na talk and do, Koinadugu go must get light under im own regime." And that be make the people dem so glad, and same way so patient dey wait when this light go come. Well, you know, the project be so slow, so that be make some people dem no be believe, but some be get believe say one day light go come na Koinadugu District. So when we cover that program, we be tell people dem say this dem don carry the transmitter, we just want for show una and for make una see. And whenever dem begin the installation, we go make sure say we go out again and make a program for let una see say the installation dey go on. Today, the Koinadugu and Falaba TV News dey go out na the street of Kabala Town as we see massive installation of transmitter and other appliances dem wey dem dey use for electrify the township of Kabala. E no tap dey, we go na electricity building usai we be get the old electricity building wey be dey give light na the town, na Koinadugu District. We see another massive, massive construction building dey go on na that place dey, wey we get the chance for talk to one person wey dey work na that side dey, wey na one engineer wey dey work na that side dey, be able talk to we and tell we wetin na the purpose of that building dey, wey dem build am close to the old building wey dey na that side dey. So for you wey don dey ask when Koinadugu District go get light, when we sef go enjoy this facility, when we sef go able get light, when we sef go dey na we veranda or na we parlour, we able cold we water like how Makeni dey cold water, we able cold we water like how Bo dey cold water, we able cold we water like how Freetown dey cold water, like how other places dem wey na community dem na Koinadugu District, wey na villages dem inside Koinadugu and Falaba wey don get solar light and dem get 24-hour light wey dem dey cold dem water, cold dem drinks, dey watch TV and same also other things dem. But Koinadugu still depend on generator, pass pass cable dem na the township, na im make you dey see fire boku, other disasters dem wey dey occur na the township of Kabala. But God thank you, we don begin see installation of di meters dɛn ɛn ɔda appliances dɛn we dɛn de yuz. So wi bin tek di chans ɛn go na di street of Kabala ɛn aks di pipul of Koinadugu District aw dɛn fil fɔ si di present gɔvmɛnt ɛn dis administration de pan install transmitters dɛn ɛn ɔda appliances dɛn, yu no, we dɛn de yuz fɔ gi layt na di township of Kabala. Wɛl, na dis di pipul dɛn bin gɛt fɔ tɛl wi. Wɛl, a fil gud, bɔt bikɔs wi de si am se wi dɔn de sɔfa na di Koinadugu District, we wi de si am de gi wi layt, wi fil api bɔt dat. Wɛl, a de sɛn mɛsej to di pipul dɛn, a de tɛl dɛn plɛnti plɛnti tɛnki, including di gɔvmɛnt we de instruct dɛn fɔ du am. First of all, a tɛl God Almighty tɛnki. Dɛn a tɛl di ruling gɔvmɛnt tɛnki as dɛn dɔn concentrate fɔ gi wi layt. Wi op ɛn pre as a citizen of this particular district. Wi op ɛn pre lɛ Gɔd gi dɛn di mɔni fɔ lɛ dɛn dɔn dis projɛkt. At least lɛ wi bak gɛt layt bikɔs wi deserve am. Na wi absolute rayt fɔ mek wi gɛt am. I feel proud. I feel so overjoyed over am. Despite we mi na blind pɔsin, bɔt misɛf nid layt, yu no, bikɔs wit layt, yu no, i go mek ɛvritin about human life go bikɔm izi. Bikɔs looking at di wɔl we wi de liv naw, at least ɛvribɔdi de api fɔ gɛt layt na yu eria. Bikɔs witawt layt, divɛlɔpmɛnt nɔ de kam. Most of NGO dɛn we wi de si na dɛn ɔda say dɛn, ɔda gɔvmɛnt ɔfis dɛn na dɛn ɔda say dɛn nɔ de kam na bikɔs of layt. So if layt de, investɔ dɛn go kam, ɔda NGO dɛn go kam fɔ kam invɛst. So I really feel proud. A go tɛl di gɔvmɛnt of Salon bɔku bɔku tɛnki fɔ dis kayn divɛlɔpmɛnt, ɛn wi op se dɛn go ebul fast track am bikɔs na a long time process we wi dɔn de yearn fɔ. So wi de aks di gɔvmɛnt lɛ dɛn fast track di wok so dat wi go si di layt soon as possible. Dis na improvement fɔ Koinadugu. Dis na warm welcome fɔ Koinadugu. Wi si dɛn kayn divɛlɔpmɛnt ya we de apin na Koinadugu. Dis na a very happy moment fɔ Koinadugu, fɔ wi ɛn fɔ Koinadugu. Dis mɛsej bi lɛ wi ɔl tɔn sikyɔriti. I dɔn tek so many years we wi dɔn lɔs layt. Naw wi dɔn bigin si na stik dɛn bin put na grɔn. Dɛn dɔn put pol. Naw wi dɔn bigin si mita. Lɛ wi ɔl pre lɛ di divɛlɔpmɛnt ɛnd ɔp na Koinadugu. So wi go si divɛlɔpmɛnt, massive development, self-development. So dis na warm welcome fɔ Koinadugu. Ɔlman tɛnki, wi de tɛl di gɔvmɛnt tɛnki fɔ dis initiative we dɔn tek na Koinadugu. Bi lɛ wi ɔl opin wi yay, lɛ wi tɔn sikyɔriti fɔ dɛn tin dɛn ya. Lɛ wi nɔ tan lɛk ɔda distrikt dɛn. Well, I feel happy. I'm actually glad. I just wish now, like, e go come to an end, we go begin enjoy the light, we ɛvribɔdi go de na in os naw, begin enjoy in TV and everything. So, like, wi go rili api if di gɔvmɛnt tray fɔ rush up the project, ɛvritin kam at the end, wi go ebul enjoy ɛvritin naw. Mi na John Puvande, site engineer fɔ dis ilɛktrisiti we wi de tray fɔ kam du. Dis na di nyu ilɛktrisiditi os we wi de kɔl switchboard. Na di bildin dis we wi de put naw. Rayt naw, wi dɔn du di strɔkchɔ, wi dɔn kam to tie beam naw. Na di flotin wi de du naw. Wi de flot am, wi nɔ de gi am zink, na flot wi de flot am. So naw di kɔnkrit wok, na wi dɔn stat naw, so na wi de tray fɔ du so naw. Wetin mi kɔnsan, wetin mi bɔs tɛl mi fɔs, wi kɔnsɛntret pan. So afta dis, wi nɔ no if ɔda bildin gɛt fɔ kam. A ɔndastand bak, wi gɛt fɔ gɛt a fɛns rawnd pan dis bildin. Fɛns wok gɛt fɔ de. So a nɔ no if ɔda divɛlɔpmɛnt de. Nɔ, na dis wan wi no bɔt fɔs. Dat na di vɔys ɔf Koinadugu, di pipul ɔf Koinadugu. Dat na di vɔys ɔf di pipul ɔf Koinadugu Distrikt. Ɛn as yu de si, na difrɛn eria dɛn, yu de si installation of transmitter ɛn ɔda appliances dɛn. Ɔrayt, so dis wi want fɔ tɛl plɛnti tɛnki to di prɛzɛnt administreshɔn, we na di Bio administreshɔn, di Bio gɔvmɛnt, di tɔk ɛn du gɔvmɛnt. Wi want fɔ tɛl una tɛnki fɔ dis massive, massive installation of di appliances dɛn, ɔ lɛ wi jɔs se transmitter ɔ tin dɛn we dɛn de yuz fɔ gi layt na di township of Kabala. Wi want fɔ se plɛnti, plɛnti tɛnki, ɛn wi want fɔ tɛl di pipul ɔf Koinadugu Distrikt se una lɛ wi peshɛnt ɛn wet, lɛ dɛn du am akɔdin to aw dɛn de du dɛn wok. Wi go si dis tin kam to rialiti by the grace of God. Ivin do nɔto ɛvribɔdi biliv se dis de kam to rialiti bikɔs dɛn de tink se di ilɛkshɔn de na kɔna. Bɔt a de tɛl yu, ilɛkshɔn go go ɔn ɛn dɛn stil le pan wok. Dis na projɛkt, na tin we dɛn dɔn ɔlrɛdi sayn. I de stil go ɔn. So wi want fɔ se lɛ wi wet, lɛ wi nɔ put pɔlitiks insay dis. Dis na wi yon bɛnifit, nɔto fɔ no pɔlitishan, nɔto fɔ ɛnibɔdi. Ɛn di wan we de du dis wan, we na di prɛzɛnt Bio gɔvmɛnt, ɛn ivin di prɛsidɛnt sɛf nɔ gɛt fɔ kam ste na Kabala ya fɔ se a de ɛnjɔy dis layt te we i dɔn kɔmɔt na pawa. Lɛk, fɔ ɛgzampul, i kam ste na Kabala se lɛ a kam ɛnjɔy di layt. Nɔ, dis na fɔ wi, wi we de ya. So duya, una lɛ wi tɔn gaydman fɔ ɔl dɛn tin dɛn ya we dɛn de put na di strit, bikɔs wi gɛt sɔm ay, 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 ay profɛshɔnal tif dɛn we as dɛn ɛng kebul, dɛn de go lus am. As dɛn dɔn ɛng dis, dɛn de go lus am. Una lɛ wi tɔn sikyɔriti fɔ dɛn tin dɛn ya. Dis na divɛlɔpmɛnt we de kam, ɛn we i kam, we dɛn dɔn instɔl am, if dɛn pul wan tin ɔnda, wi nɔ no wɛn dɛn go kam fiks anɔda wan de. Duya, wi de beg una, lɛ wi tɔn wachman dɛn, bikɔs rayt naw kebul nɔ de pan dɛn, kɔrɛnt nɔ de pan dɛn, dɛn nɔ de wok. So if wi go slip te dɛn tif dɛn ya na dɛn ples dɛn ya, wi dɔn sɔfa egen. Ɛn as yu de yɛri di pipul ɔf Koinadugu Distrikt, wi ɔl vɛri api, wi ɔl so gladi fɔ dis big tɛm divɛlɔpmɛnt we de kam na wi distrikt. Wi want fɔ se plɛnti, plɛnti tɛnki. Na ya di program go lɛf yu. Mi we bring am to una, mi nem na Abdul Mansaray, AKA DJ Dulman. Ɛn wi de na wi nyu studio naw, ɛn wi de aks fɔ yu sɔpɔt fɔ lɛ wi go ebul dizayn wi studio to pafɛkshɔn. Nɔ si am we yu de si am so, yɛs, dis na wetin yu de si, bɔt baksnej, wi want fɔ dizayn wi studio. Pliz, if yu gɛt ɛni sɔpɔt, na fɔ kɔntakt di studio kɔntakt layn we yu de si na di skrin, ɔ if yu gɛt ɛni program yu want lɛ wi kɔba am fɔ yu, stil kɔntakt da studio layn we yu de si na di skrin. Mi we bring am to una, mi nem na Abdul Mansaray, AKA DJ Dulman. Til a gɛt anɔda wan egen, a want fɔ se baybay. Koinadugu ɛn Falaba TV News. I de fɔ mi ɛn fɔ yu.